Ҳдырраҭарақәа рҿы изныкымкәа ҳалацәажәахьеит Аԥсны ақыҭанхамҩа ааха маҷымкәа иазҭахьоу амармалташьтә птәы. Дара еиҳарак иҿиоит ааԥын инаркны ахьшәашәарақәа ҟало иалагаанӡа. Урҭ ауааԥсыра ԥырхага рнаҭом, аха ашәаԥыџьаԥи аҵиаақәеи ԥхасҭартәуеит. Ари ахәаҷа атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иқәнагалаз иреиуоуп. Аптәы шьаҭанкыланы арҵәара иадҳәалоу азҵаарақәа рымҩаԥгара рҽазыршәоит аекологцәа. Ас еиԥш аԥхасҭа ҟазҵо аптәы ԥсыхәас иамоу аилкаара уадаҩхеит. Амармалташьтә птәы аҿиара аанкыларазы иҟаҵатәу, уи шьаҭанкыла ақәхразы иарбан методқәа рхы иадырхәаша, аԥсабара ианаҭаз ааха ахьынӡаӷәӷәоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ҳдырраҭараҿы дырзааҭгылоит Аԥсны Аҳәынҭқарра аекологиа аинститут адиректор Роман Саид-иԥа Дбар. Аптәы аԥхьаӡа инцәырҵ, аԥхьаӡа ианааба Аԥсны, уи рызныкала иаҳзымдырӡеит ара ишатәым. Избан акәзар, даара иеиԥшуп ҳара иҳамоу аптәы. Нас ахыԥхьаӡара рацәахо ианалага, аҭҵаара ҳалагт, еилаҳкааит ари ҳарҭ ишаҳтәым, атәым дгьылқәа рҟынтә иааз шыҟоу. Китаинтә иааит. Амала изиаша имааӡеит, ари адунеи абжа иакәшан иааит. Зны иара Америка ицеит, избан акәзар, Америка, Китай ирыбжьоу аимадара атауарқәагьы, ауаа ирацәаны аимадара ду рыбжьоуп азыҳәан уа иаанахәт зны. Насгьы Америка Аштатқәа рҿы даара бзиан асектор, анхамҩатә, ақыҭанхамҩатә асектор дуны ирымоуп, ашәыр дуқәа идуны, ашәыр баҳчақәагьы ирацәаны ирымоуп азыҳәан уа иаанахәт, нас убра ауп иаҳараӡак аԥхасҭа ду аԥхьаӡа ианроу дара. Нас Американтә Европа иааит, зны Великобританиа инеит. Нас Великобританиантә аконтинент аҿы иааин, Европа иаҳараӡак абри аладатә аҳәынҭқарқәа Испаниеи Италиа, абас Грециа иавалан абас Урыстәыла иааит, Украина, нас ҳа ҳашҟа. Ус иара иаҳа аԥхарроума иаҭаху, иара атәыла Уи аԥхарра иаҳараӡа, иаргьы аԥхарра усҟак иаҭахуп уҳәар ҟалаӡом, избан акәзар, иԥхараҵәҟьо адгьылқәа иаҭахӡам, насгьы ихьшәашәогьы иаҭахӡам. Абри абжьара, избан акәзар, иаҳҳәап, ашораҵәҟьа ахьыҟоу, амца аԥхын ишораҵәҟьаны ихьыҟоу, уа иҟаӡам дара. Ихышәҭуагьы иҟаӡам азыҳәан убас абжьарақәа алхны иаауа. Ижәдыруеит ибзианы ацитрус ашәырҭрақәа иҳамижьҭеи акрыҵоит. Иахьа ашәырҭрақәа умхәшәтәыр ацитрус, абри иара ацитрус анааҳга, Аԥсны инаарга ашьҭахь ашәырҭрақәа еиҿыркаауа ианалага, уи иацны иааз аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рацәахеит. Избан акәзар, дара хаҭа иахьыҟоу, иаҳҳәап, иахьа Китай абри аптәы ахьыҟоу, иара аԥхасҭа ҟанаҵаӡом. Ари аҿыц дгьыл аҿы ианаанахәалакгьы аԥхасҭа ҟанаҵоит, избан акәзар, аԥхьаӡара рацәахоит, иара хаҭа зфо иҵысзаат, иара даҽа хәаҷ акәзаат, ачымазара акәзаат, иара уа иамоу ара иҟаӡам азыҳәан, ара ахыԥхьаӡара рызныкала ирацәахоит, иаанызкыло амаӡам азыҳәаноуп абас аҭагылазаашьа шыҟала. Уи азыҳәан аԥхьаӡа иргыланы иҭҵаатәуп иара ахаҭа зфо, иара ахаҭа иаԥырхагоу ачымазара акәзаат, авирус акәзаат, абактериа акәзаат, нас акәыкәбаа ссақәа ыҟоуп, убарҭгьы иара изфо, убарҭ ҭҵааны, иара иагәыдуҵарамкәа, ҽакала, аиашазы анкылашьа амаӡам. Жәахәшәқәа даара ирацәаны иҟоуп ахкқәа, уеизгьы рыуа иақәуҭәара узымдыруа ҳасыр ҳәа еиԥш. Ус иранкылашьас иамеи шәа шәахьахәаԥшуа? Уи, иаҳҳәап, иара аԥсабара ахаҭагьы аус ауеит. Нас ауаҩы иҟаиҵаша ҟаиҵароуп, аха ари економикоуп, ари ифоуп, ԥхьа дазхәыцроуп азыҳәан, уи стратегиак алхны ихымҩаԥгашьа иара аԥсабара ус егьа ирацәаны иҟазаргьы, иара аԥсабара ахаҭа ашьшьыҳәа убас иҿиаз ааннакылоит. Избан акәзар, ари аԥхьаӡа ианцәырҵ, абра Аԥсны иҳамоу афауна иара закәу рыздырӡомызт. Иаҳҳәап, аҵысқәа ракәзаргьы ирфаӡомызт, избан акәзар, да, уи зегьы ашьшьыҳәа иашьцыло иалагт. Аԥсны анхацәа изларылшо ала раарыхра аԥхасҭа азҭо ахәаҷа иаҿагылан ақәԥара иаҿуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра аусзуҩцәеи араионқәеи ақыҭақәеи рнапхгацәеи аимадара рыбжьоуп. Ахәаҷа хәшәыла анырҵәаразы араионтә машьына-технологиатә станциақәа еиқәыршәоуп. Аха иарбан усу иаҳа алҵшәа змоу аилкаара уадаҩуп. Ибзианы иҭҵаатәуп ҳәа азгәеиҭоит Роман Дбар. Иаҳҳәап, ахимикатқәа рыла иаанукылар ҟалоит, аха ари ахимикат атәы, ари аҟама иаҩызоуп, наҟ-ааҟ иҵаруп. Арахь укшар иаргьы ушьоит, аха арахьгьы аԥхасҭа ҟанаҵоит, избан акәзар, иара шҳам шҳамоуп. Уи ашҳам ари аптәы азыҳәан ашҳам ауаҩгьы иԥырхагоуп. Уи ашәыр инақәуҭәо ашәыргьы аанахәоит, насгьы уари уфар, уи Ну, ашьхгьы иԥырхагоуп, ашьхагьы иԥырхагоуп, уи нас аԥырхага аԥсабара ашҳам аԥырхага ҟанамҵар ҟалаӡом азыҳәан, иахьа аҭҵаара иахьаҿу иара иакәзаат, Европа акәзаат, Америка акәзаат, ҽаџьара акәзаат, зегьы зышьҭоу абиологиатә контроль. Абиологиатә контроль, уи абиологиатә агентқәа иара зфо, иара иԥырхагоу аԥшааны иааганы алабораториаҿы иҿиаратәы иҟаҵаны аԥсабара иаларҵоит. Дара акәтаӷь зфо ыҟоуп, иара акәтаӷь иаҵоу зфо ыҟоуп, нас иара ахаҭа зфо, ачымазара ааназхәогьы, уи зегь ҭҵааны иҟоумҵар, уигьы ухнанаго узымдыр ҟалоит азыҳәан, уигьы ҭҵаатәуп зны уалагаанӡа. Аекологцәа ишазгәарҭо ала, аптәы 20 градус рҟынӡа ахьҭа ачҳауеит, 35 градус рҟынӡа аԥхарра. Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа ахәаҷ аҿиаразы даара ианаало акы акәны иҟалеит. Хынтә иҿиар ҟалоит, аклимат аҳауа иазыманшәалахар, хынтә акәтаӷь ҵаны иҿиар ҟалоит. Иаҳараӡак абри аҭагалара аамҭа азыҳәан ишаҳбо, нас, егьыс аԥхын Петровна аԥсабара иалоуп. Ашәырҭрақәагьы анахь-арахь, иара нас иафоит шәкибжак инреиҳаны ахқәа, аҵиаақәа, уи азыҳәан афатә хыблагь иаԥшаауеит, хыблагь ыҟоуп азыҳәан Петровна иалоуп. Ари аҭагалара аӡын ааигәо ианалагалакгьы хьшәашәарахоит, ухәылны хьшәашәарахоит азыҳәаны дара еиханы идәықәлоит, аӡын рҽахырҵәахаша аҭыԥқәа алхны рҽырҵәахуеит. Уи азыҳәаноуп аҩнқәа рҿгьы изааиуа. Аинститут аусзуҩцәа иара убас араҟа иҭырҵаауеит аԥсабара аԥхасҭа азҭо еиуеиԥшым егьырҭ ахәаҷақәа. Урҭ иреиуоуп апальма зфо ахәаҷа, ашыцымца, Америкатәи ахьачԥаԥыр уҳәа хкы рацәала. Урҭ рхымҩаԥгашьа, рҿиара шымҩаԥысуа есымша иацклаԥшуеит аинститут аусзуҩцәа. Ҳпальмақәа ҳамхәшәтәыр, ари ааигәа-сигәа ҳарҭ иаҳцәыӡыр зынӡас ҟалоит, нас апальма уи нас ауҭраҭых атәӡам, аха зегь акоуп, ари иаҳҳәап, акурорт зонақәа, естетика, иара символс иҟоу, акурорт символс иҟоу апальмоуп, ҳарҭ нас туристтә ҳәынҭқарроуп, ҳазынтәык иаҳҭахуп, атуристцәа ыҟазар ҳҭахуп, аекономика шьҭыҵыр ҳҭахуп, нас уигьы иадҳәало аестетика умазароуп, апальмақәа ыҟазароуп, егьиуп, аԥшӡара ыҟазароуп, иара апальмақәа иафоит, иара ахәаҷа изхылҵо апальма агәыцә иагәылаланы иафоит. Ҩышықәса аҭахуп апальма дуӡӡа иқәны иашьо, ирыҩуеит иаразнакала. Амармалташьтә ԥты иаҿагыланы ақәԥаразы Аԥсны араионцыԥхьаӡа иаԥҵоуп апунктқәа. Анхацәа арахь иадҵааларц рылшоит еиуеиԥшым аинформациазы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҳәара ҟанаҵоит ари аус аҿы ҳтәыла ауааԥсырагьы рыцхраарц. Атәыла аҳәынҭқарратә еилакы аспециалистцәа ракәзар, иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегь рыдыркылоит ахәаҷа рнарҵәаразы. Даара ирацәоуп абри аинвазиа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааз, иахьа ԥхасҭа ҟазҵо. Уи иаҵанакуа акоуп. Арҭ апроблемақәа аангылашьа амаӡам. Ари иахьа акы ыҟоуп, уаҵәы даҽак цәырҵуеит, уаҵәы ашьҭахь даҽак цәырҵыр ҟалоит, избан акәзар, ари аглобалтә процессуп, аглобализациа иатәуп, аиҿцаара ыҟоуп, аимадара ыҟоуп, убри иацны иаауеит, иацы иаҳамбац, иҟамзар ицәырҵуа иалагоит. Уи азыҳәан убри зегьы ҳарҭ зегьы ҳгәы ҳҽанызароуп, ҳҽазыҟаҵароуп. Ҳгәы ҳҽанызароуп, аха ҳҽазыҟаҵанагьы ҳаҟазароуп, уи азыҳәан асистема аҭахуп. Асистема, аҵиаақәа рыхьчара азыҳәан еиҿкаау асистема. Уа иҟазароуп анаука, аҵарадырра, иара злоушьо, иаҳҳәап, амаруга акәзааит, атехника акәзааит, иара ахимикатқәагьы ыҟазароуп, насгьы иаҳараӡак ианахәҭоу аинформациа иоуроуп ауаҩы иара аинформациа зҭаху. Убри зегьы системак ала еидҳәалазароуп, ҳазынтәыкгьы ҳҳәоуқәа еиқәыршәаны убри аус ҳуроуп, ҽакала ари аҿагылашьа амаӡам.